Сырылас сыыдам сырыылаах хайыһардьыт 83 сааһыгар сылдьар Николай Васильевич Захаров хайыһарын үрдүттэн түспэт. Эдэр эрчимэн саастарыгар Саха сирин хайыһарга 15 төгүллээх чөмпүйүөнэ, Россия ветераннарыгар хайыһарга уонна чэпчэки атлетикаҕа элбэх төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна призерэ, ветераннарга Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киллэриллэн хайыһарга Финляндияҕа, Германияҕа аан дойду кубоктарын кыттыылааҕа, Швейцарияҕа аан дойду чемпионатын эстафетатыгар чөмпүйүөнэ, чэпчэки атлетикаҕа Россия ветераннарын чөмпүйүөнэ, Чурапчы улууһун бочуотун кинигэтигэр киллэриллибит чулуу спортсмен. Сырда специальностаммын хаманы уонтан киирэн эрчиллэбин, хайсарым эбэм үчүгэйдик быйыл эрчийэн сылдьар миэхэ. Ону мин тоҕолоон этиэхпин баҕарабын бу хаамай сибиэ алгыҥҥа кэлэн ханыһардыы хаамай киһи киһи диэн дьоло диэхлибит. Николай Васильевич Захаров оҕо сааһа Аҕа дойду сэриитин сут-кураан сылларыгар күүс өттүнэн хоту көһөрүллүүгэ Булун оройуонугар Быыкап мыыска ааспыта. Асылханнаах дойдуларыгар 10 сыл буолан баран эргиллибиттэрэ, сылгыһыт аҕата хатыҥынан хайыһар оҥорон биэрэн хайыһары кытта доҕордоспута, Чурапчы Кытаанаҕар оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар Ленинград институтун бүтэрэн кэлбит физкультура учууталыгар Николай Николаевич Барахсановка ыччат улахан саастарыгар үтүөлээх тренер Иван Николаевич Поповка хайыһарынан дьарыктаммыта. Оройуон спартакиадаларыгар хайыһарга, сүүрүүлэргэ күрэхтэһэрин быыһыгар нэһилиэгин чиэһин хапсаҕайга мас тардыһыытыгар бэркэ көмүскүүрэ. Өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһиилэригэр күн бүгүнүгэр диэри хайыһарга уонна сүүрүүлэргэ кыайыы-хотуу аргыстаах кыттар 1972 сыллаахха муус устар ыйыгар Чочур Мырааҥҥа Олимпийскай оонньуулар аан дойду аатырбыт хайыһардьыттара Эвескойу сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэннэрэ кэлэн ыалдьыттаабыттара, күрэхтэспиттэрэ. 5 километрга абытайдаах куоталаһыыга Федор Симашов 1-2 сөкүүндэ атыылаах бастакы, Николай Захаров иккиһинэн түмүктээбиттэрэ. Чаҕылхай умнуллубат түгэн этэ. Швейцарияҕа 2017 сыллаахха аан дойду чемпионатыгар эстафетаҕа киирэн иккис этапка төрдүс лама манныга аҕалан биэртим. Инньэ гынан биһи команда онно аан дойду чемпиона буолбуппут. Уонна 30 километрга төрдүс миэстэ 15 километрга 11 миэстэ буолуохлаабытым. Николай Васильевич үлэҕэ-олоххо улахан көхтөөх, сатаабата диэн суох, нэһилиэгэр болуотунньуктаан элбэх тутуулары киллэртээтэ, уус-уран самодеятельность тэрийээччитэ, салайааччыта, үҥкүүһүт бэрдэ, оройуоннааҕы фестиваллар лауреаттара. Сааһыран баран сүөһү-сылгы иитэн, бултаан-алтаан Николай Васильевич, Мария Дмитриевна Захаровтар холобурунан туһанар тыа сирин дьоһун-мааны ыала. Түөрт уонча борооскуну көрөн, төлөһүтэн, ол харчытынан Дьокуускай куоракка квартира атыылаһан кыстыыллар, халлаан сылыйдаҕына дойдуларыгар тахсан сайылыыллар. Захаровтар спортивнай дьиэ кэргэн, улахан кыыс Сардаана хайыһарга республика Дальнай Восток Сибирь чөмпүйүөҥкэтэ, Александра Саха сирин хайыһарга сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ, республика чөмпүйүөҥкэтэ, сиэннэр эмиэ спорка ситиһиилэринэн үөрдэллэр. Николай Захаров бэтэрээннэр Чысхаан кулууптарын биир тутаах хайыһардьыта кулун тутар ортотугар Чебоксарыга буолар Россия чемпионатыгар барарга бэлэмнэнэллэр. Ким диэ хайыһарый? Ну, аатыра писсер дед. Быйыл нам мандын дьүһүннээх хайыһарына күүттүлэрэ. Тоҕо үчүгэйдик оҥордо уонна бэйэм хоонньуор илдьээччи. Биир өттө маахынын биир өттө бу бу торуоскам уонна Аан дойду Кубогын кыайыылааҕа Мария Бандерова эрчийэр үһүс тренеринэн ааҕар. Ситиһиилэр сиэттистиннэр, кыайыылар кыттысыннар Николай Васильевич.